Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. In der letschte Episod hämmer de Vernon getroffe un die annere Ausgestoßene von Crawford. Un der kümmert sich jetzt um de Omid, während der noch leicht verletzt, oder was heißt so leicht verletzt, während der noch schwer verletzt is. Un ja, mir gucken uns jetzt nochmal noch de Clementine um, wo die wohl steckt. Schlafzimmertür is jetzt rei. Hallöle. Aha. Do fleddert die Molly. Oh, you know, just poking around. You won't find anything. We already searched the place. You'd be surprised what people miss. Trust me, I've been doing this for a while. Okay. Where's Clementine? Don't ask me, I'm not her keeper. Hey, do I look like I'm in the mood to be jerked around? Where did she go? Last I saw, she was downstairs with your redneck friend and that college kid who hangs around with him. Why don't you go bug them? Ja, is wohl net sehr gesprächig. Die scheint wohl eher I don't care about that. allee sich durchzuschlache. Seit wann so eitel? Einzelgänger. Clementine? Ich hoff, ihr konnten mit dem Spruch was afange. Falls net, bei de Simpsons natürlich. Man merkt überhaupt net, dass ich en Simpsons-Fan bin. Hab ich nur ihren Bobbes zum Auswähle. Ja, bei de Simpsons gibt's da so Episode, wo de Bart un de Homer ganz Zeit die Leit betrügen un verarschen un irgendwann behaupten se halt, jemand hätt ihnen das Auto geklaut, weil se's abgezockt kriegt hän. Is ja gut. Un ja, dann erfinden se e Story, dass se von jemand, von em Auslänner mit ganz fiese, buschige Aagebraue, der de Eindruck von em Einzelgänger gemacht hat, das Auto geklaut kriegt hätten. Un am nächschte Tag sehen se dann in de Nachrichte, dass de Hausmeister Willy festgenomme worre is un dann nimmt en de Chief Wiggum mit. Un er is dann vom Willy seiner Seite aus: „Lassen Sie mich doch wenigstens meine Augenbrauen kämmen. Die sind ganz wild und buschig.“ Un dann meint de Chief Wiggum aa nur: „Seit wann so eitel? Einzelgänger.“ Un dodra hat mich das jetzt irgendwie erinnert, deswege den Spruch wer ich vielleicht noch öfters mal bringe. Jetzt seid ihr dann vorgewarnt für annere Let's Plays, wenn ich dann irgendwann den Spruch wieder bring. Clementine, you in here? Where is she? Er hatte lange, buschige Augenbrauen, fast wie ein Tier. I'll have time to rest later. Und machte den Eindruck eines Einzelgängers. Oh, Clems Zeichnung. Was hat se dann gemalt? Och Gott. Where is she? Ach du Scheiße. Gucken mer's uns nochmal an. Alter Falter. Ey, das sieht doch echt aus, als würd es im Abschiedsbrief beilege, sowas. Mann, oh Meter. Clem, you in here? Ich mein, früher hän die Kinder so Geburtstage un sowas gezeichnet. Mittlerweile zeichnet man Bestattunge. Also, die Zeite ännern sich echt, ihr liebe Leit. Aber das Büro is saugut. Mir gefällt die Kassettedeck. Un mir gefällt ach die Wand un der Schreibtisch. Alles Vollholz wahrscheinlich, ne? Das is e tolles Arbeitszimmer. Also die Tapete hier find ich net schä. Aber die Einrichtung is schä rustikal, das gefällt mer gut. Clementine! Come out, please! Un das Arbeitszimmer find ich große Klasse, das tät ich ach so benutze. Ach, okay, das war nur en großer Schrank. Doesn't look like she's in here. Kenny? Ja, der säuft sich enner aus Fruscht, weil sein gute Plan net geklappt hat. Oh, hey, you made it back. Good job. Good job. What the hell do you think you're doing? What does it look like? Der klingt versöhnlicher, wenn er säuft. Found it. You wanna throw down again like back on the train? 'Cause I fight better when I'm shit-faced. Hey, take it easy. Think you've had enough. To hell with you. Du hast ihm versucht, ihm Vernunft beizubringen. Yeah? Well, what is? We are fucked. Said there's not a single boat left in Savannah. Is mittlerweile nimmi einfach, sein Freund zu sei. We got walkers all around us. That crazy fuck on the radio messing with us. Hell, if now ain't the time for a drink? Aber net die ganz Flasch, Kolleg. Ach Gott. Er hätt se mol abnemme solle. Wenn mer schon dabei sin, hätt er se mol abnemme kenne. Awwer es is ja en Feigling. Damned if I know. Gotta be around here somewhere. Nett. Then how did Clementine sneak out of the house? Hey, don't put all that on me. Omid took a turn for the worse, and Christa asked me to help. I'm sorry, I'm doing the best I can here. She was frantic and things got kinda crazy. I told Clementine to stay put. What else could I do? Ich mag dich nicht. Whatever. Don't give me that whatever shit. Just tell me where she is. I think she went out to play in the backyard. Un kenner achtet uff se. With no one watching her? Ja. Man, will you get off my back? She's fine out there. She better be, or it's your ass. Ich kennt en am liebschte am Krache packe un schüttle. Teenie-Säckel. Trophäe erhalten, der Umgang mit Kranken. Clementine! Ach du liewi Zeit, do bin ich schon leicht zusammegezuckt. Vielleicht hat ma's gsehe, awwer drauße hat jemand geniest. Ich bin total zusammegezuckt. Ich hör hier alles durch das Mikro. Das is unglaublich. Jetzt hör ich, wie sich jemand die Nas putzt. Als würd's newe mir stehe. Is unglaublich. Ich hoff, ihr hören das bei der Uffnahme net. Im Grab steckt se aa net drin, na Gott sei Dank. In de Hundehütt hockt se aa net, oder? Clementine? Steckst du do? Wo bist denn? Butzenickel. Nix. Ah, bist du im Busch? Ah, nee. Steckt se aa net. Was mach ich denn jetzt? Steht, sag ich, geh zum Kenny un besauf mich. Ja? Is er wohl do durchgekrawwelt, do awwer, ne? Awwer klar, kä Sau hat sich ageguckt, was im Schuppe drin steckt. Wenn do net ach noch de Babbe drin is als Walker. Ne, nur die Clementine. Hey, girl. Come look! Look what I found! Awwer de Ben is echt e Säckel, der hätt mol wenigstens uff se uffpasse kenne, der macht jo sunscht nix. Un? Ah, e Bödel. Die Herre Baron un Fra Baronin hän do wohl schä was gehabt. This was here the whole time? Ja. I know, right? Ja, manchmal darf ma aa Glück hawwe, die Sache. Na? Jetzt hört's uff mit em Saufe, oder? Ah jo. Jetzt lasse ma das Gsaufe. Jetzt hämmer mal wieder en Lichtblick. Das sieht awwer eher noch em klenne Bötche aus, net noch em Fischerboot. Awwer es reicht. Für e paar Leit reicht's. Mhm. Was sagt de Doktor? Omid's doing okay? As well as can be expected under the circumstances. I did what I could for him. Cleaned out the wound, but he's got a real infection. Running a fever. Ah, Mist. Without antibiotics, I... Will you quit pacing? You're making everyone nervous. Halt die Gosch. Hey, if your friend really can get that boat working, you're taking me with you as payment for saving your asses. I figure that's fair enough, don't you? Un? Was sagst, Kensen? You want the good news or the bad news? Immer die schlecht zuerscht. Let's get the bad news out of the way first. Bad news is, she's not taking us anywhere the shape she's in right now. Gas tank's empty and the battery's dead. Okay. So what's the good news? That's it. That's all she needs. Some gas and a battery. Other than that, she's good to go. Well, how are we supposed to get that stuff? Sounds like Crawford is the one place that has everything we need. Richtig, die hän jo alles Mögliche Maybe we should try there. Oh. Now hold on a minute. Surely we have to try. Now hold on, man. If there are people left in the city who are still alive, who still have supplies, what harm can it do to ask? Trust me, You don't know these people. I do. You showing up with a wounded man? Might as well put a Man muss ja net mit em Verletzte kumme. They don't exactly welcome children with open arms either. What the hell kind of a place are we talking about here? Ja. The worst kind. But I don't see what other choice we have. And just how exactly do you figure we do this? Because from what I've heard, that place ain't exactly friendly to outsiders. There's got to be some way we can sneak in there undetected. There might actually be a way. Du hast vorgeschlagen, sich hineinzuschleichen. Beneath Crawford like the back of my hand. Y'all wouldn't Ja, Kanalisation is immer gut, ne? Yeah, actually. Dann baldowere mer das mal aus. So we could pass under the perimeter and right into the center where they keep their supplies. We come up right underneath them, take them by surprise, Ja. grab what we need, and get out before they even knew what hit them. That's actually not the worst idea I've ever heard. I mean, it's close, but I don't know. Naja, wenn die nur fitte Leut hän, dann könnt es schwierig werre. Just never had the people to do it. But I think if we all work together, we could pull it off. Dann fällt de Ben mal aus. Return for all this help you're giving us? Worschtsupp und Crawford doesn't just Riesling. have what you need for your boat. They're also well Medikamente, stocked with ne? medical Ja. supplies. Medicine that my people could use, just as yours could. Ja, We can do this. We have to. richtig, da könne mer Antibiotika It's hole. decided then? We're going to Crawford? Ich froch erscht mal, bevor ich's entscheid. With this plan? Because we're gonna need every one of us to pull this off. Man, I don't know. Ach, du I don't know wieder. about you, kid, but I'd rather take a chance on doing something than just sitting around here waiting to die. Richtig. That boat out there is an answered prayer. Just gotta push a little bit farther. Are you in or out? Ich weiß net. Ich spiel lieber Fußball. Under cover of dark. I'll go let my people know. Give you all a chance to prepare. I'll be back before midnight. Alles klar. That's how I'm still alive. Gut. Ja, den Alte mag ich sowieso. I told you to stay in your room. How long have you been there? Is it going to be dangerous? Ah jo. Is what gonna be dangerous? Crawford. Ja. Das auf jeden Fall. I can't lie to you, Clem. Yeah, it's gonna be dangerous. But it's the only Du warst Clementine gegenüber ehrlich. Better and get the boat working. That's why we have to do this. Do you understand? I don't want anyone else to die. Ja, wer will das schon? Neither do I, Clem, but sometimes we have to take Ja. that kind of risk. So ist das leider. Guess I should go get ready. Und ich behandle sie nach wie vor ach ehrlich. You said you need all of us to do this, and you said I'm a big Es help, bringt nichts, die remember? Kleine in Watte zu packe. Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. That means it must be where my mom and dad are, right? Möglicherweise. I don't think I'll find them in Crawford, Sweet Pea. Why not? Because they're good people. And Crawford is a bad place run by bad Ein Ort des Bösen, wie das schon klingt. Stayed in a place like that. How do you know they're good if you've never met them? Nach dem, was mer so gehört hän. Raised you, didn't they? Ewe. Can't I come with you? Ich hätt se lieber im Blick, muss ich sage. Ja, ich hätt se lieber bei mir, muss ich ehrlich sage. Ich will net, dass der Dappschädel Ben do dabei is. Okay, you can come. But Oder sonst irgendwas. Du hast dich entschieden, Clementine mitzunehmen. Exactly what you're told the whole time we're there. Okay, I'm gonna go get ready. Man muss se ja ach irgendwie auf die Welt vorbereite und auf alles, was do kommt, ne? Von daher tät ich, wie gesagt, sage, mir nemme se mit. Und die is hilfreicher als der Ben, meiner Meinung nach. Der Ben is einfach nur, oh, ich weiß net, oh, geh ich lieber brunze. Also, den sollt man eher der Brunzo nenne. Den Kerl. Stuhlt sich die ganze Zeit ei und macht die ganze Zeit nur Panik und njen, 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 njen. Nee, der is absolut net mein Fall, der Kerl. Can I talk to you a minute? Aber wie gesagt, ich kann nochvollziehe. Took another look at the boat. She's a 30-footer. So we're gonna have a capacity problem. Boat that size ain't gonna hold more than five people, even with one of them a kid. Me, you, Clem, Christa, Omid, Ben, Ollie. Assuming everyone makes it back alive, that's still one too many. Even if we cut Molly loose. Before this is over, we're gonna have to make a decision. Ja, das wird schwierig. Look, I'm just saying, if we want the best chance of Okay. Who the hell is Die Bree is auch noch dabei. This is Bree. She can help us. Wie? Help us how? I was a student at the school where Crawford keeps their supplies. I know the layout. Okay, ja, das is praktisch. With her help, we're in and out faster. Anyone have a problem with that? Einheimische dabei zu haben, is nie verkehrt. Let's get moving. Aber die sieht mir auch aus, als wär se gut gerüscht für sowas, die Molly. Hold up just a sec. You ready? Ready. Hey, whoa, hold on a minute. You're not taking her with us. Doch. Did you not hear anything I said about the kind of place Crawford is? If you take her in there and they find her, This little girl's not just excess baggage. She's gotten us out of a tight spot more than once. Richtig. She's coming. Deal with it. You heard the man. Let's move out. Ja, ich find, die Clementine is durchaus e sehr nützliche Verbündete. Okay, danke, Ben. Äxtel hab ich noch gekriegt. Das is gut. So kleines Handbeil is wirklich nie verkehrt. Huiuiui, do hämmer heit auch wieder e längere Episode, weil heit so viel besproche wird wieder. The old school should be directly above us. Okay. Ja, das is so viel kleine Sequenze und alles. We stay quiet, we stay hidden, and we stay together. We find what we need, and we get the hell out before anyone even knows we're there. Got it? An sich en guter Plan. Okay, is der Omid allee daheim oder der Ben noch dabei? Ich glaub, nur der Omid is im Haus zurückgeblieben, ne? Gucke mer's uns mal an. Hallöle. Einer von euch Neonazis do. Okay, so altes Campusgelände oder sowas könnt das mal gewese sein, ne? E Schule, hän se ja gesagt. Where is everybody? There should be guards patrolling. What? You disappointed? It's just Ah, nee, der Ben is dabei. I think I see one. Dann scheint nur der Omid do noch zu sei im Heisel. Okay. Me and Kenny'll sneak up, try to take him out quiet. The rest of you wait for our signal, then follow us over. Everybody got it? Okay. Jetzt wird's hässlich. Quiet. No shooting unless there's no other choice. Right behind you. Gut. Bewegen nach Wache. Den sollte ma erbeile in aller Ruhe. Und in Stille. Und? What the fuck? Ih. Du Bandana-Widerling. Das sieht ja aus, als tät er zu so em Rockerclub oder was gehöre. Motorradclub. What the fuck is a walker doing inside here? Hat wohl net gut geklappt in ihrem Valhalla, was se sich do aufgebaut hän. Irgendwie kann ich mir do e Grinse net verkneife. Ich find's immer sehr witzig, wenn solche Idiote, die von Herrerasse und so en Scheiß sprechen, dann selber Opfer von ihre dappische Regeln werren. Trophäe erhalten, Georgias letzte Stadt. Ja, ich find es sehr amüsant, wenn so Idiote dann selber zugrunde gehen. Das find ich dann immer, als hätten se sich verdient, die Leit. Okay. Jetzt sin mer hier in der Schul drin. Fuck, fuck. Do you think they saw us? Och, kann schon sage. Your guess is as good as mine. Deine Antwort hat Clementine ein wenig Angst gemacht. What the hell happened here? Naja, ich bin halt ehrlich, ne? I thought this place was supposed to be secure. What always happens, I guess. In the end, the dead always win. Oh man, we are so screwed. No, this is good. Okay. Vernon's right. We can deal with walkers easier than armed guards. Seh ich auch so. I agree. So long as we don't let them box us in, Danke, Kenny. We can still do this. The plan hasn't changed. The plan hasn't changed? Every time walkers show up, the plan changes. Do you even have any idea how Halt's Maul, du Rat. No, You want to do a head count? Or do you want to get what we need and get the hell out of here? Jo. Ah, was e Rattegesicht. I think I know which way to head. Okay, na dann zeig uns mal de Weg, Brie. I got a bad feeling about this. Das solltest du in Star Wars sache, mein Lieber. Net bei The Walking Dead. Ich hab da ein ganz mieses Gefühl. Das hab ich auch noch gesagt. Jesses. Verklagen mich. Was hämmer do? Durchgestrichene Idee. Just keep moving. Ach, do hinne dra klopft's. Walker in de Näh. Here. Mannometer, die is aber auch ziemlich schwammig, do die Person. Ich mein, so dick is die jetzt net, aber halt schwammig irgendwie. So Einheitsgesicht und Hals. Everybody in. Aber se is e Netti. Und das is alles, was zählt. Das is e Netti, hilfsbereiti und sie kennt sich hier aus. Das zählt. Und ich mag se ja auch. Vernon is ja auch cool. Okay, dann sin mer jetzt hier in em alte Klassezimmer. Armory. Alles klar, do is die Waffekammer. Natürlich net uff. Figures. Wär ach zu äfach, ne? Ah, wunderbar. Do hat jemand schon mal Looks like they were using this room as some kind of Genau, do hat jemand schon mal was uffgestellt und hat's als Kommandozentrale benutzt. Danke, Kenny, mir hat's Wort grad gefehlt. Where do we start looking? Ja, was soll ma mache? Here. Was hier? Sei net so kryptisch. Is auch noch en Plan? Give me a sec. Motorpool. Where would be the best place to look for medicine? Right here. Nurse's station. They were using it as a medical facility. Woher weescht du das? Ja, danke, Christa. Just makes sense, doesn't it? Klingt, als wär se ach mal hier gewese, die Molsen. Where can we find some fuel for the boat? Wahrscheinlich beim Motorpool, ne? Across from the playground here. En Wartungsschuppe. Ah, okay. Okay, wär ich jetzt net drauf kumme. Beziehungsweise ich wusst ja gar net, dass es so gibt. Genau, do kenne mer auf jeden Fall was abstaawe. Hermans. Aber net der Hermans Waffelaade aus The Simpsons. It'll be faster if I go with you. Gesundheit. Entschuldigung, do hat wieder drauße jemand geniest. Ich hab's jetzt einfach so für mich sache müsse, weil ich's bis hierher wieder gehört hab. Brought to get that armory door open. We might need to shoot our way out of here. I'll go for the medicine. I'll come with you. I know what to take. Das wird halt e langi Episode, ihr liebi Leit. Me to go find us a battery. I'll go with you. Watch your back. Okay. Okay, we've got a plan. Everyone be careful. Stay close to one another. Alles klar, jetzt hämmer unsern Plan. Good luck. Un ich denk, ihr liebe Leit, an dere Stell kann ich hier ach die Episode beende. Oh, guck net so wiescht, Mädel. An dere Stell kann ich die Episode dann ach beende. What about me? What can I do? Wenn mer die Clementine noch beschäftigt hän. I need you to stay here with Ben and watch over our command center. I'm putting you in charge of Ja. it, okay? Do bin ich ach sicherer, wenn sie's Kommando hat. You're leaving me with Ben? I'm not leaving you with Ben. I'm leaving him with you. Understand? Oh, okay. Back before you know. Ah, sie klingt sehr begeistert. Du lässt mich mit dem Ben allee. Nee, ich lass ihn mit dir allee. Ja, wunderbar. Dann die Sache, ihr liebe Leit. Mir sehn uns in der nächste Episode von Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch, wo mer uns Crawford in aller Ruh agucke werre. Bis dohin machen's gut, ihr liebe Leit. Eiern Yankee und Dankeschön für eier Sitzfleesch bei dere Episode heit.